Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Bubagra. Jotoni khugo. Bubagra. Bubagra. Jotoni khugo. Bubagra. Justice ni bagwi. Twi ni bagwi. Bubagra. Lama ni bagwi. Bubagra. Justice ni bagwi. Bubagra. Borok ongkhorwi. Oi, oro misil, sorry. Je tak ukulok gari tongnai, bini gari o chwng mic khanai, takhukni mung ang saimanya, nwng kisa khwnakhai nini gari o. Jotono chini koktwma thumnaino belai kheno hambai. Chini amchaini joto lukurokno belai belai kheno hambai ma rwo. Tini chini Ramchandra Ghat constituency bising khopjak. Chini miya je chwng kaisa video clip nugwi chwng hopung thwi manliya. Chini bubagrano je omo khe hanang pinang khlaima nugwi. Taibo chwng belai kheno kha dujak. Tini thansa wngwi phaimani jorao tini chini o dopharokno oroi poroi khlainani bagwi buini dophani silio klainai chini khoroksa khoroknwi leader tongo. Chwng borokno bo hamjagwino koyo. Omo hai je buini chukilo ta klai di. Chini bubagra je khe chini bagwi samung khlai tongo, chini dophano mukti rwna bagwi bo tini sak thari tongo. O jora tini jotto chini Tiprasani bagwi. Aboni bagwi phaidi takhukrok. Chwng tini o jorao khoroksa khoroksano chwng naislaiwi sejalaiwi chini bubagrano thansa mariwi himlaiano. Chini bubagrano borom riwi chwng bwskang agolaiano. Tini omo hai khe chini bubagrano tumung jodi chwng logi rwlaikhai, chwng sal chwng Greater Tipraland manai manai, chwng o dophao chwng haino hai chwng teisa kwplai wng phinai nwng phinai. Tang hinkhe chwng muitu nara nangnai, chini buphano chwng borom riya hwnkhe salsa chini kwpalo chini birman tongo. Aboni bagwi chwng chini buphano borom riya hwnkhe chini bwskangni chwng chobao chini bagwi birman sokphainai. Aboni bagwi chwng o jorao chwng jotto pal khlai chini bubagrano logi rinai, chini bubagrani dagi mungtwi chwng cholinai, chini bubagrani sama hai khe chwng samung khlainai. Omo chini kaisa thansani mari. Phiyaba miyani jorao chwng nukha, chini bubagrani putla rok sogwi, chini bubagrani khukti mochana belai kheno bwkha saka, chwng miya hopung khwlai manliya. Phiyaba request khlainai, kebo tumung jodi bubagrano omo hai khlai tong hwnkhe, norok thansa mario phirok di, kha kaham bai chini bubagrani logio sokpai di, chwng jotto bubagrani samplio tongwi, chwng jotto pal khlai, chwng chini chobao kwplai wnglainai, one last fight kwplai wnglainai, chini permanent solution bai kwplai wngnai, abo chini naharmung, chini naharmung, politics juda juda khai wal ya, chini naharmung thansa wnglai chini bubagrani je paithak choba, chini permanent solution, je Greater Tipraland choba, o chobani kwplai khlainani se. Hambai. Aboni yagulo bo chwng nukha bini je picture rogo kaisa word swijak tongmani, aboni somonde tamo sanai? Abo bongni culture borok buini dopha bai je phwrwng hojaka, nini buphano nwng khukti musudi, nini buphano nwng lathi ridi, abo bong culture, phiyaba chini culture amtiya, chini culture tamo bubagra, ni naidi bombiya bo, bo aswk khaiji tongmani yagulo bo, bo message ri tongo, kebo kebono hamya kok ta sadi, kebo kebono hamya khuk ta perdi hini, tangkhe aboni chini bubagrano kubui hamjakmani, bubagrani kubui nakarmani, chini bubagra leader o hayungo kwrwi, je borok tini buibai hamya sajagwi tongbo, khukti musa tongbo, je tini omo hai khe kha kotor bai lam sonai, bubagra hai leader tei kebo kwrwi, chini bubagra, je bubagra chino phiyokna bagwi chini lamri tongo, chwng joto Tiprasa logi tongo, bubagrano sayo tongo, chwng samung khlainai, chwng salsa o hani kwplai wngnai wngnai. Jotono hambai. Sir, TWF ni adongjwk, president, working president phai sokphaikha nwng oro tini je Baijalbari lahar himbotogo. Norokni tini o himbotok eba nokni tini o awareness program je nokni o kha dumung panda, bobono twi wngkha. Hambai ma rwo. Chwng tini oro o bwrwi bai chwla bai kuthumani kok wngkha obono. Je Patal Kanya, Patal Kanya no je NRC ni rang chao hinwi nai, Patal Kanya jebabe dalalgiri khaiwi nai rang thumwi, rang collection khaiwi thumwi talango, o rang no phiyok, kiphilwi ridi. Nini delete detain bosta kanima rok, nini oro o bidesi go back, foreigner go back hinwi nai slogan rimani, je oro o no boycott hinwi nai je vote bwchaya, chwng vote bo bwchaya, vote bo riya hinwi nai je Patal Kanya kok rimani, nwng nini o kok rok biyang thang, nwng kaisa TPF o kiphil phaidi, na hoi chini je rang thum talangmani dalalgiri khai, o rang no phirok ridi hinwi nai je Patal no omo hai khe black flag phunugwi, black bana kosom phunugwi nai bono je kasulaimani, o kasumani twi nai je Patal Kanya chini Mothano blame khlaio, tai tamhinani chini TWF rokno blame khlaio je Patal Kanya. Tini Patal Kanya no sanani, tini Patal Kanya obo bini je tomungno chwng selengjago, bini tomungno dikkar janogo, bini tomung tai kaisa belai khe sitra hai se je Patal Kanya BJP o thangwi nai, bo BJP ni president wngwi nai, Omo hai kai bo khoroksa borok bo omo hai kai order rimaya. Bo order rio je oro o silai guli khainani bagwi ready tongdi hinwi sao. Omo hai khe sao, lathi charge ridi hinwi sao, je bwrwi rok aro kasunai rokno. Bo khoroksa bwrwi wngwi nai, bwrwino omo hai khe order riwi nai, lathi charge khlai rikha, bu rikha, tok rikha, hospitalize khlai kha. Aboni bagwino chwng tini omo hai khe kha dumani misil chwng nongkhor lai kha. Tebo oro o chwng miya belai khe uanama singcha, rajani putola rabwi nai, rajani photo riwi nai, rajano barsa barsa wi nai, barsa barsa nawi lathi riwi nai, khubtwi musuwi nai, rajano sokmani twi nai, aboni jobab BJP ma rinai, aro o BJP jindabad hinwi nai slogan rilai kha. Ang sanani muchungo BJP ni Jonojati Morcha, norok o bubagrani kus putul sokmani, norok obo jobab ma rinai, nwng thani chwng jobab naio, omo hai khe bubagrano norok omo hai khe soknani tongmaya, je bubagrano bolai bo kulpaya, je bubagra ha dophani bagwi, jatni bagwi kok sai tongmani jagao bubagra hamjakna se phwrwngo, kebono walainani phwrwngya, tabuk bubagra sai tongkho, norok kebo ta walaidi, kebo ta bulaidi, ano putola hai khe sok phano norok hamjakdi, norok kebo omo hai khe aboni protibade ta thani hinwi tabuk bubagra sai tongo. Hai phano chwng tongmaya bwkha, chwng bwkha sao, aboni bagwino chwng tini nongkhorwi ma phaikha, bubagrano omo hai khe sokmani bagwi BJP norokno nong thani chwng proshno khaio, Patal omo hai khe order rimani, BJP omo hai khe BJP ni khoroksa vice president lathi charge ridi hinwi order da riman. Jodi omo hai khe BJP ni vice president order no ri tongo hwnkha hwnkhe, tahole chwng mone khainai je somoi Madhobo guli khlaimani abo BJP ni vice president rok, BJP ni president rok no aphuru order ri riwi chini borok no guli khai hwnwi chwng mone khainai. Omo hai khe order rimaya. Nwng boroni oron magistrate power manjak, nwng DG ni power manjak, nwng home minister da? Home minister da nwng omo hai khe order ri? Patal Kanya no jobab sano chwng. Patal Kanya jobab ma rinai, jobab ma rinai nwng Patal Kanya. Tei kaisa madam je sokya go khakti musaya go. Phiya ba tini nini sak baithangni nini Tiprasa no tini bubagra porom porom mo hai khe tong tongmani, raja sason khlai tongmani agini siming tabuk wngwi to politics phaima bai bo kaisa MDC phano mankha. Phiya ba tabuk bo raja hinwi no bono le manilai tongo Tripura haste kwrwngwi sara Bharat borso kwrwngwi no. Phiya ba tini nini sakni Tiprasa no abo hai khe sokha hwnkhe aboni selengmung bobo hai. Kaisa rajnoitik tongo, kaisa rajnoitik je rajnoitik khainai borok khainai je kaisa rajnoitik tongo jat dophani bagwi nijini manthai sokthaino borjon khaiwi nai o borok omo hai bekti rajnoitik khainai tongo. Abo hwnkhe bubagra, obo hwnkhe bubagra. Tai kaisa rajnoitik tongo, bebosa rajnoitik, dalalgiri rajnoitik, abo khe Patal Kanya. Patal Kanya omo hai khe dalalgiri rajnoitik khaimani bagwi, bebosa rajnoitik khaimani bagwi nai, jat dophano phalwi nai tini bo BJP thang sogwi kha. Bo tamo mankha aro thangwi, bo elected diba, bo PG man tongo tabuk, bo tabuk escort manwi tongo, bo tabuk gari bagjagwi ri tongo, bo quarter manwi tongo. Omo hai khe dalalgiri rajnoitik, omo hai khe bebosa rajnoitik thwngwi tongkha. Bo bebosa rajnoitik thwngmani bagwino bubagrano hamya chaya tola khiklai kok saka hwnkhe rang manani bagwino bo omo hai khe kok sao, tornani bagwino bo omo hai khe kok sai tongo. Romdi tabuk borom gwnang Reboti Mohan Tripura, Reboti Tripura bo omo hai kheno bubagrano naki oro bo Rajbari o kasui nai, Rajbari ni nongkhai akhai torinani hini kok sao. Ang Reboti Mohan Tripura no ang sanani muchungo. Nwng bubagra bai challenge khainai, nwng bubagra bai somotollo da wngkha ba, nwng bubagra bai soman diba, je bubagra tabuk Rajbari o tongnani bini khomota tongkho, bini khomota tongkho, chwng bolainani bata, nwng nono khoroksa MP khai rohorkha vote diwi nai, jat dophani kok sadi, unnayonni kok sadi, develop ni kok sadi, jat dophano unnoto khai, unnayon khai tisadi hinwi nai, jat dophani kok sadi hinwi nai, nwng rohormani jaga, nwng khe bubagrano se oro o tola khiklai kok sao. Ang sanani muchungo, borom gwnang Reboti Mohan Tripura, nwng sudrogwi thani, nwng bubagrano map sandi, nwng map sanya oi ang o kok saya hin sama baya, nwng je o kok samani srai srai khe bui jotono nugwi tongo, saimanwi tongo. Tabuk jemon Patal Kanya pahar oncholo ma habya, tini oro flag kosomwi kasujak tongma hai. Borom gwnang Reboti Mohan Tripura, nwng jodi nini kok no withdraw khaina hai hwnkha hwnkhe, nwng bo pahar oncholo habwi manglak, nwng bo kala potaka phunukjaknai. Aboni bagwi sudrogdi, aboni bagwi sao borom gwnang Reboti Mohan Tripura, nwng bubagrano map sandi. Hambai, madam.